O shiri bi tam n yɛlila zuŋɔbo Ka n gba zaa din kana zuŋɔbo O yɛn tuuli la ka di gba o dalili Yura ŋmanila naa yɛn kani. M bi bɔri a puhigu, a duhirila gbala ni loori di yɛn puhi ma. A tab zaaha tumdi tuma ka nyin ʒimi guli niriba kpi ka a zaŋ ba tahi gbala ni. Ka di kpɛm pam. N zo maa baya, n zo fiɛm, ka ku ŋɔ maŋ suhi. Gumaata paaki maa ka ba mi la m-baŋ kani, m ba mi na bi sali fali. Ŋɔ di samli ka n nya ma. Bɔ ka a bɔri ni a ba kpi ka di pahi a? Saha shɛli ka man yɛra ka so m-ba Dagbandoo. Wei a ba yuli ma vihiya, man ka alaafee ka di kpɛm pam. Wei. Di zuɣu a ni di ŋme a pam. A ŋmari ʒiri. Eh? A bi samira a ŋmari Di ʒiri. ŋme a pam. Achabu. Aman bila gbiri o. Nyin dama zuɣu, mani dali. A ba ŋuna hali cheche ŋun da ʒini da. Sabab, n-kpaŋ gali bihi ŋɔ. A lee yulimi bee a shem ŋɔ? Man ku yila samban polo n-kpɛrina, ka nya noo maa ni kpɛrina pɔɣu maa ni, ka puhi ma naan tiri ka n saɣi yɛn ni. Woi man woi, ka dolila ti pii galli, ka n yɛli a yi man je. Yaa yiri ka bo freeze a maai maa di bi chaŋ o because man malila tɛha viɛla zaŋ kpa a polo o yuun shɛli din kanna insha Allah o yɛn sabi a m haji ka tom bo paɣa m pahi m ma zuɣu. Wai wai! Ka di kpɛm pam. Ka ban bɔhindila moto fita zuŋɔ n-niŋ alahiri maa ka n kani o sani maa. Eh bɔɣa niŋda chɛ o tiba n nini o m-bala bɔɣa niŋda. N nyɛla middle man. Ka daa nyɛ middle man maa n-chɛ ka a tizo paɣa maa gba nyɛ middle woman maa boo? Ka di kpɛm pam. Samarkushi versus One Week. Round one, fight. Don't mind the body. Eh, mind the chingilingi. Ka di kpɛm pam. M ba n-ti a, a bi yɛn nyɔɣu a ti yɛn fiɛbi ma zuŋɔ maa yɔ. To di mini kana shɛm maa shee dee n ku bali ma ka fiɛba. Sabi ti